Rimchaksoa sakantikon ia angni gital video-na, angni biming Donald M Sangma. Dakemina da·alni video-de anga na·simangna golpo aganatna sienga. Dakemina skanggipa angni video-ni gimin anga uiatna sikenga. Angni video-rang clear ong·ja. Maina inoba ango upload quality dongja angni phone-o. Dakemina na·simang angni video-ko nia ong·ode, jensalo na·simang angni video-ko nia, angni video ong·ja, na·song gimik video ong·gen ide. Jensalo video-ko open ka·a, ino na·simang dot ge·gittam jakra chibok noksiko kosako dot ge·gittamko nikgen. Iko click ka·bo. Click ka·ani ja·manode quality donga ino. Quality ingipa jeo video quality nambata, rongtalbate nika, ino donbone. Angni video-ko nia ong·ode. Maina inoba angni video clear ong·ja. Dakemina anga angni ia video shoot ka·naiba bagan hajokona. Anarosrangba na·song nikenga da·o ia. Dakemina anga bijakol sa·koba nika, na·simangna mesokjolatgenmo. Dakemina joljol an·ching golpoko a·bachengna. Salsao song damsaona truck driver aro labour quarry-oniko rong·tesalangana. Dakemina rong·tesalangmitingo bajalo uamang cha·ani cha·nani neng·takahana. Dakemina neng·takmitingo labour saksa ki·na sikahana. Ki·na sikmitingo labour ichikoba ichikoba latrine sandioba man·jana. Bajal gimik sandiaha, indiba bajar apchangket ong·ani gimin latrine-ko nikjahana. Dakemina ki·na sikara man·chakjojok inemina labour saksa chanchiana. O, anga mingsa idea donga inemina ja·manode dokanchi angahana, dokanchi angemina chart paper ra·ahana, chart paper ra·emina aro pencil ge·sa ra·ana. Ja·manode ia labour-ara pencil ge·sa ra·emina mandeni mikkangko chart paper-o dal·e isiahanamo. Dal·e salimina ja·manode ku·sikora chart paper-niko rapuahana. Ku·sikko noksa salgipako ku·sikko rapuahana. Ja·manode ia gariba i·chakatongjokna. I·chakatani ja·manode ki·sangtangko an·tangni noksa salgipao indike ma·tapemina ja·manode i·gitan ki·atnaijokna. Ino mandeni rikrikmari, ye, wakalonga ine dakrana romo. Na·simang sabarang labour ka·giparangde ia video-ko nimina dakchakani ong·gen anga ka·donga. Mo, dakemina da·o minggipin golpo knangna, indakani iade golpori bon·aijok. Song damsani mande, song damsani mande ong·ja, song damsani pante salsao an·tangni mikchagipa nomilko grongna re·angahana. Dakemina me·chikde town-o donge poraigipa, dakemina me·asade songadamo donggipa, lekka pora man·gijagipa mo. Dakemina lekka pora man·kalgipa me·chikko mikchahana. Ja·manode mikchaemingna uamangni rumiting salo uamang dokan ge·sao cha·ani cha·na ine napahana. Salgimik roani ja·mano mo. Dakemina salgimik roani ja·mano dokan napangmitingo hotel malik uamangko sing·ahana. Maiko cha·gen inemina me·asade ku·sudu wasudu dakemina aganija kracha dakbri donganamo. Ina me·chikde, ai, chala jekoba cha·ra cha·gen bia angni cha·kode inemina anything dakadana me·chikde. Dakemina anything inani gimin dokan malikde nemkiko ra·ba injokna. Nemkiko ra·ba inani ja·mande, ini salode cha·e ringe matchote nokchae angpiljokmo. Dakemina changgipino ia me·asaan ia me·chikko grongna ine re·baahana. Dakemina grongna ine re·bamitingo uamang apsan ong·pilaha. Dakemina apsan ong·emina ja·mano ua saloba hotel napilahana. Hotel napemingna ja·manode hotel maliknoba sing·taihana. Maiko cha·gen inemina. Inode me·asan skok bakok dakemina anything bada dakbrana biade man·jamo, ma·sija maikon anything, maikon maiting. Anything bada dakrana me·asan. Ja·manode anything inana hotelni kam ka·giparanga singirako ra·bae on·jokna. Ja·manode anything, anything nako ma·sijama. Nemki ra·babo ine agana mingde, ine ba dakrana ja·manode ia me·chikde katai jokna jol jol bajol ia me·asakode. Ma·sisrangjakon ia inemina. Dakemina ia golpoba bon·aijokmo. O, mingsa, anga na·simangna bija mesokatna bija. Hai, mesokatna da·o. Nibo ripengrang, bijako sa·ba nika, anga na·simangna mesokatgen da·o. Hai, joljol niangna. Ya, bijakol, bijakol. Buringni bijakol. Tissue date sama. Da·o minggipin ma·sigija, an·tangko ma·sia dakemina gaura dake rakkigipamo. Ini gimin aganetna, on·tisa niatna an·chingba. Salsao bura saksa bajal re·angahana. Bajal re·angani ja·mano ia bike-ming aro Full Punjab inggipa truck dal·gipaming ramao chagako nikbanaro. Ino skokbakok nokona re·bae aganana manderangna. Aitsa ramasa full bag-ming bag chagaka rakranaramo. Ia indine miksonganide bina aganade Full Punjab-ming bike-ming chagaka ine hamingnaramo. Dingna full bag-ming bag chagaka ine banaro. Na manderangde ma·sijajokmo full bag-ming bag chagaka nanan full bag-ming aro bag-ming chagakana ramram katamaiamo. Indikerang dakaria agana changgijamo agan rotongo bandon dakgiparangde. Indikemina angni golpoko nimina mitam mitam dakchakani ong·gen ine ma·siamo. Skok bakok dake aganpa, skangtang dake aganpa. Da·o joljol golpo gipinona re·angnamo. Bike, an·tangni bike-ko pagipani ra·e on·gipako rattonggipako aganetna da·o. Dakemina changsao nokdang ge·sao depante saksa dongachimna. Dakemina depante saksa pagipako bike ra·e on·china gita dabiahana. Nin pagipa aro ma·gipa una bike-ko ra·e on·rongjana. Bike-ko ra·e on·jani gimin ja·manode ia me·asa chanchijokna. Pantia me·asa ong·obamo. Ma·sichakaibo me·asa injokde panti ong·gen ine dumok dakgiparangde. Dakemina panti chanchijokna, o, bisong angna bike-ko ra·e on·teljonga. Dongka, ine rakranaramo, dongka nimina. Ja·manode pagipako nikjok nikjokode ha·mango chumin neke, chumin neke grabana. Ma·gipako nikgipa dakbranamo, ha·mango chumin neke, chumin neke. Ja·mano ha·mango chumin neke, chumin neke grabako salsao mamak baibai nikanamo. Amik kamataki dal·giminmang grabonga, ine. Digi grabonga, ine. Amik kamataki dal·giminmang ha·mango chumin neke grabonga. Mana grabonga, ine. Ina burana ian mamakbako degrigipan. Nana grabongama? Mana grabongaba, ine burana. Ja·mande bini digi dumok dake ha·mango tusi tusi grabani gimin pagipa bike ge·sako ra·e on·ahana. Dakemina bike ge·sako ra·e on·ani ja·mano pagipaming bajal changsa re·angahana. Dakemina bajaloni i·pilbamitingo, koros ka·e matchote pagipaming bajaloni i·pilbamitingo. Ua i·pilbamitingora, i·pilbanani semitingo biapon gariara start ka·mitingo start ong·ringjahanaramo. Start ong·ringjani gimin pagipade, "Ai, na i·baijok," nimina ja·che i·basoijoknamo. Ja·manode pagipani i·baba i·ba bike-ba start ong·ana. Inde start ong·e ga·ona gongjain dakonga nimina gatbasrangjajokna rama tong·saniko nikgipa. Dakemina i·baemingna, i·baemingna nokona sokjokode baba ga·na gongjain dakonganode bike-kon seat nama nampakon rattongariemina saksanna salarijokna. Ini dakgiparangba dongamo, an·ching manderangode. Da·o minggipin golpoko aganetna. Iaban da·sio aganetgipa gitan full bag-ming bag chagakangipa gitan dakarina. Salsa bura saksa nambal ra·naengana. Nambal ra·naengamitingo alamala katcha rama dakkalana ia. Dakemina katcha rama dakgipao gariara bajal re·angmitingo bajal salna, manderangko bajal re·gipachina salna nimina rama tong·sao bag ka·ongaromo. Bini songchibakna i·bana, nambal ra·gipani songchibakna i·bana nimina bag ka·ongamingna. Iko manderangna aganjokna. "Ai, uasade gari pangpilonga," ine buranamo. Gari pangpilonga miste bikpilako miksongemina. "Ai, sade gari pangpilonga," ine burana. Ina manderangde jilma jilma iang ijokna gari pangpilongano accident ong·ako miksongamingro. Manderangde indikemina accident ong·ako miksongmingna. Iang burana. Ja·manode iang imingna. Niko a bag ka·e i·bakoha nikanaro. Digipa dakaria, agan setgiparangde aganari, na·songba namnika ong·ode agane ruaribo digipa mo. Dikimina nisoenggipa sakantiko mitela. Dikimina ia angni golpo tarianirango, agananirango, sanaba gisiksani, sanaba nina sikgijani ong·genchimode, kemako bi·enga. Namnikja ong·ode ia video-ko ninabe, namnika ong·ode nibomo. Dikimina namnikgijagiparang mikchipbo, namnikgiparang mikraobo, inesa angade aganaigen. Video-de ianon bon·ainok, golpoba bon·aijok. Dakemina na gital mande ong·ode, ia maiba dakgipakoba maiba etbo mo, angni maibakoba. A·chikrangde Ikoba bimung minge aganjanaba, bimung minge aganode maiba maiba dakgiparang batrikana romo. De, pilakkon mitela.